sonjak in. Ai domma hujalo silayak-layakmu, malas ma uhurhu mamuji Ham Tuhan. Syalom, horas ma banta ganupan, kuria na hinolongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Sonari adong do panorang banta laho marparsaoran hubani Tuhanta, ai ma marhitei partonggoanta. Hassi pe partonggoan hita ilaksanaon i rumahta bei, tapi totap ma malas uhurta, janah porsaya hita Tuhanta na mamasu-masu hita. Paima ipungkah hita partonggoanta, martonggo ma lobei hita ibagas uhurta bei, ibagas saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandeian bani pingkiranmu sandiri. Bani haganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, bona ni malas ni uhur, pasu-pasu pakon hagoluhan. Pujion nami do Ham bani panorang on, halani iojur Ham do hanami marsada-sada marhitei Tonduy-Mu, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon hasoman nami. Andohar ma marhitei parjumpahon nami pakon Ham, gabe itanda hanami, Ham do Tuhan nami. Urupi Ham ma hanami bani tugas pakon tanggung jawab nami, laho mangambilankon hata-Mu bani goluh nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marmalas ni uhur hita, puji hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 4 ayat 1 das hubani 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 10 ayat 35 das hubani 45. Bani parikop, pangindoan ni si Jakobus ampa si Johannes. Dob ai roh ma manjumpahkonsi si Jakobus ampa si Johannes, anak ni si Zebedeus na dua ai. Nini sidea ma hu-Bani: Ham Guru, adong pangindoan nami, siberonmu bannami namin. Jadi nini ma hubani sidea: Ai aha ipindo uhur nima sibahenonku bannima? Nini sidea ma hu-Bani: Bahen Ham ma hanami hundul bani hasangaponmu in, sada hampit siamunmu, na sada nari hampit sambilomu. Tapi nini Jesus ma hubani sidea: Seng ibotoh hanima na pinindo nima in. Mintor tarinum hanima ma panginuman siinumonkai? Mintor tarparidi hanima paridian siparidionkai? Jadi nini sidea ma hu-Bani: Tarbahen hanami do. Nini Jesus ma hubani sidea: Tongon namin, inumon nima do panginuman siinumonkai, anjaha paridion nima do paridian siparidionkai. Tapi na mambahen hundul i siamunku atap i sambiloku, seng saguru bangku ai, tapi bani na dob tinontuhon hinan do ai. Dob tarbogei ai bani na 10 nari ai, marah ma sidea mangidah si Jakobus pakon si Johannes. Jadi idilo Jesus ma sidea, nini ma dompak sidea: Ibotoh hanima do, irajai sigomgomi bangsa do rakyatni, anjaha ikuasai na sangap-sangapni do sidea. Ulang ma sonai anggo bannima. Tapi barang ise hanima na sihol sangap, ai ma gabe juak-juak bennima. Anjaha barang ise hanima na sihol parlobei, ai ma gabe jabolon ni haganup. Ai Anak ni jolma in pe seng roh Ia ase iidangi halak, tapi laho mangidangi do, anjaha mamberehon hosahni bahen tobus ni buei halak. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagashonsi. Amen. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita use bani Haleluya nomor 216, ayat 1 pakon 10. Martonggo ma hita. Diatei tupa sombanami hu Bamu Tuhan, boi ope hanami mangadongkon partonggoannami, gepe i tongah-tongah situasinami na markebaktian partonggoan hanami i rumahnami be. Tong do hanami Tuhan, mamuji pasangapkon goran-Mu, janah bani haganupan situasinami in, sai totap do hanami mangarap bani pangurupion-Mu. Halani in Tuhan, hata-Mu, hata hagoluhan na sihol bogeionnami. Marsahap ma Ham Tuhan marhitei juak-juak-Mu on, janah pasu-pasu Ham uhur pikirannami, ase iarusi hanami hata-Mu in, janah boi idalankon hanami bani goluhnami siganup ari. Marhitei Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Syalom. Selamat borngin ma banta ganupan, Bapa Inang kuria na hinaholongan, ambilan bani partonggoanta bodari on, ai ma na tarsurat bani 2 Musa bindu 18 ayat 17 das hubani ayat 23. Sonon ma ihatahon ijai. Jadi nini tulang ni si Musa ma dompaksi: Seng dear na binahenmin. Mandatei holi ho, age bangsa on na rap pakon ho, ai maborat tu do horja on bam, seng tarhorjahon ho tumang on. On pe tangihon ma hatangkon. Hupodahi ma ho anjaha iasoman Naibata ma ho. Ho ma siholang ni bangsa in i lobei Naibata, anjaha na mamboban parkara ni sidea hubani Naibata. Singatkon ma hubani sidea paraturan pakon titah, anjaha pabotohkon ma hubani sidea dalan sidalanan ni sidea ampa horja sihorjahonon ni sidea. Tapi pindahi ma humbani ganup bangsa in dalahi na pantas maruhur, sihabiari Naibata, dalahi hatengeran ni uhur, na mangkagigihon sisip, ai ma pabangkit bahen pangintuai, manggomgom sidea marsasaribu, marsasaratus, marlima-lima puluh ampa marsasapuluh. Anjaha sidea ma tongtong manguhumi bangsa in. Sagala parkara na borat hubam ma iboan sidea, tapi sagala parkara na etek sidea ma manguhumi, gabe roh ampungni ma horjamu, anggo dihut sidea hasomanmu mamorsan. Anggo ibahen ho sonai, anjaha iparentahkon Naibata bam sonai, jadi tahan ma ho mandalankon ai, mardame-dame ma homa ganup bangsa in mulak hu iananni bei. Ai ma dasni. Hita haganupan, ambilanta on ai ma poda ni si Jitro na pahampungkon horja ni si Musa. Si Musa ai ma sada pemimpin na mamimpin bangsa Israel bani panorang ijia. Janah bani panorang ai, si Jitro ai ma tulang ni si Musa on, mangidah maloja tu ma horja, maborat tu ma horja na iporsan si Musa ai. Ase iberehkon si Jitro ma poda laho pahampungkon horja ni si Musa ai. Secara sederhana, Jitro ai mambere poda ase si Musa ai memilih pemimpin suku-suku bangsa Israel. Janah pemimpin na imaksud si Jitro ijai ai ma pemimpin yang takut akan Tuhan. Adong tolu hal syarat atau kualifikasi pemimpin na imaksud Jitro na pantas, na boi ipilih sebagai pemimpin. Na parlobei ai ma sidea na pantas maruhur, atau dalam bahasa Indonesia orang yang cakap. Artini ai na pantas maruhur on na mambotoh horja, orang yang memiliki kemauan, orang yang memiliki kemampuan untuk melakukan tugas atau memimpin dengan baik. Janah halak na pantas maruhur on ai ma halak na barani, orang yang tegas, yang berpikiran jernih. Ai do na ibutuhkon laho mamimpin suku Israel bani panorang ijia. Ase ipodahkon si Jitro, pilih ma na pantas maruhur. Na paduahon, sidea na takut akan Tuhan. Orang-orang yang percaya bahwa ketika dia memimpin, ada Tuhan yang mengawasi tindakannya. Orang-orang yang takut akan Tuhan, pemimpin yang takut akan Tuhan adalah pemimpin na mempertanggungjawabkon horjani bani Tuhan. Jadi lang uhur-uhurni mambahen sada keputusan halani ibotoh do ia na itodoh Tuhan. Janah haganupan horja na binahenni ai, ai ma untuk pasangapkon Tuhan. Ai ma ciri-ciri pemimpin na takut akan Tuhan. Janah halak na biar dompak Tuhan, ai ma na padaohkon dirini bani dosa. Halani sada pemimpin maningon daoh do ia humbani dosa. Janah sebalikni ningon dohor do ia bani Tuhan. Ai do ase ipodahkon si Jetro, kualifikasi na kedua atap syarat yang kedua, ase boi gabe pemimpin na pantas, na patut ipilih si Musa, ai ma na takut akan Tuhan. Na patoluhon ai ma sidea na mangkagigihon sisip, orang yang membenci suap. Karena ketika pemimpin itu disuap atau terlibat dalam korupsi, gabe maseda ma dob ni parsaoran ai. Halani kepentingan ni sandiri do na iutamahon. Naha mambahen ase dirini untung, naha ase mambahen dirini dapotan kekuasaan, harta, pakon na legan. Ai do ase pemimpin na patut ipilih ai ma na mangkagigihon sisip, supaya dia mampu memimpin dengan benar dan dengan adil. Hita haganupan, tontu ambilanta on pasingatkon hita na parlobei bahwa hita on pe sasintongni ai ma pemimpin bagi dirinta sandiri. Kita adalah orang-orang yang menjadi pemimpin atas diri kita. Kita yang mengendalikan diri kita. Kita yang menguasai diri kita. Kita yang menentukan apa yang terbaik yang harus kita lakukan. Halani ai tolu hal on pe ningon adong do homa banta. Kita harus memiliki kemampuan. Kita harus memiliki kemauan di dalam melakukan hal yang baik. Dan kita harus memiliki keberanian untuk melakukan keadilan. Bani situasi zaman na serba canggih on, ituntut do hita supaya kita menjadi orang-orang yang cakap, orang-orang yang mumpuni, orang-orang yang memiliki kualitas dalam bekerja. Ase parlobei ningon boi do hita menguasai dirinta sebagai pemimpin yang baik kepada orang lain. Pertama-tama mari kita pimpin diri kita, lalu marilah kita pimpin orang lain. Na paduahon, tontu sebagai pemimpin i tongah-tongah ni keluargata, baik ibu maupun ayah, yang sebagai orang tua di tengah-tengah keluarga adalah pemimpin bagi anak-anaknya, yang harus menunjukkan sikap yang mencerminkan keteladanan. Sebab pemimpin harus menunjukkan bahwa dia adalah orang yang patut untuk diikuti, orang yang perkataannya pantas untuk didengarkan. Ase hubanta pe maningon adong do sada kesadaran bahasa hita on maningon memiliki prinsip biar dompak Jahowa. Sebagai pemimpin yang baik, kita harus menjadi orang-orang yang takut akan Tuhan. Orang-orang yang percaya bahwa kekuasaan, jabatan, dan tanggung jawab yang diberikan kepada kita dalam bekerja, dalam rumah tangga, dalam kehidupan bermasyarakat, semata-mata adalah pemberian Tuhan yang nantinya harus kita pertanggungjawabkan kepada Tuhan, sehingga kita melihat bahwa Tuhan adalah yang memberikan kita kesempatan untuk bisa melayani orang lain, memimpin orang lain, mengarahkan orang lain ke arah yang lebih baik. Na patoluhon, tontu maningon do ipadaoh hita dirinta bani dosa. Sebab pemimpin yang baik adalah tidak hanya melalui kualitas perkataan, tapi juga kualitas tingkah laku. Pemimpin yang layak untuk diteladani, pemimpin yang layak untuk dicontoh adalah pemimpin yang seimbang antara perkataan dan perbuatan. Halani ai salah sada cirini ai ma membenci suap. Mungkin dalam arti yang berbeda, korupsi atau hal-hal yang berbau ketidakadilan atau hal-hal yang berbau kecurangan yang mungkin bisa mencemarkan nilai-nilai kepemimpinan itu sendiri. Halani ai hita pe sebagai orang tua, ningon boi do jujur, ningon boi do pataridahkon sikap atau nilai kejujuran bani dirinta, ase ai na itiru, na iusihi niombahta. Nai homa hita secara bermasyarakat. Bagaimana kita hidup sebagai orang-orang yang jujur, orang-orang yang adil, orang-orang yang hidupnya bersih, menjauhkan diri dari korupsi, menjauhkan diri dari kecurangan-kecurangan. Sehingga dengan itu, secara tidak langsung, orang-orang akan mengikuti gaya hidup kita yang baik itu. Dob ai bapa inang, ihatahon do homa bani ambilanta on, ningon ra do hita belajar. Jadi semangat untuk menjadi pemimpin adalah semangat belajar. Halani lang pitah bakat, lang pitah sibere-bere, ai ma songon karunia memimpin, songon na isobut Paulus bani suratni. Karunia memimpin itu memang ada, tapi memimpin atau menjadi seorang pemimpin juga bisa dilatih, juga bisa dipelajari. Halani ai do ase halak na pantas gabe pemimpin ai ma halak na ra marlajar. Orang yang mau belajar perintah Tuhan, orang yang mau mendengarkan suara Tuhan, sehingga ketika dia belajar dan mau mendengarkan suara Tuhan, dengan cara itu dia akan bertumbuh menjadi pemimpin yang berkarakter, pemimpin yang berintegritas, pemimpin yang melakukan segala sesuatunya dengan pertimbangan yang matang. Sebab ketika dia memimpin, dia mengingat bukan hanya pertanggungjawaban hubani jolma hansa, tapi hubani Tuhan do na terutama. Ase ningon ibotoh hita do aturan-aturan. Kalau dalam pemerintahan, pemimpin juga harus tahu aturan-aturan dalam memimpin. Kalau dalam bergereja, pemimpin gereja harus tahu aturan-aturan gereja. Kalau dalam rumah tangga juga ditetapkan ada aturan-aturan internal dalam keluarga yang harus ditaati bersama. Ketika kita mengetahui aturan-aturan itu dan kita belajar dengan aturan itu, bukan untuk membelenggu kita, bukan untuk membatasi kita, tapi untuk memberikan arah, memberikan batas bagi kita. Ase boi hita gabe halak sihorjahon na madear bani goluhta on. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma ijalo, itangar hanami hataMu in. Na paingatkon hanami, ase hanami ra gabe pemimpin na memiliki prinsip-prinsip hidup songon na ipodahkon ni si Jetro hubani si Musa. Sebagai pemimpin, ningon do hanami pantas maruhur, na biar dompak Tuhan, na mangkagihon sisip, janah na ra marlajar bani aturan, bani ketetapan-ketetapan na dob pinodahkon ni Naibata. Halani in Tuhan, ajar-ajari Ham hanami, ase boi hanami memimpin dirinami. Janah anggo domma boi hanami Tuhan memimpin dirinami, boi ma hanami memimpin halak na legan hubani arah na dear. Bapa ni surga, ase martonggo tong hanami bani haganupan pemimpin-pemimpin nami, pemimpin negara nami, pemimpin gereja nami, pasu-pasu Ham Tuhan, ase boi tong sidea berhikmat, marhapentaran, laho mamimpin, mambobai bangsa negara nami, mambobai gereja nami, ase lambin dear haganupan mardalan. Tarima kasih Bamu Tuhan, tong do hanami marondos hu Bamu marhitei situasi nami on. Pasu-pasu Ham hanami Tuhan, ase totap hanami manjaga kesehatan tubuh nami, ase boi hanami Tuhan mandompakkon haganupan on ibagas kesabaran, ketekunan, janah totap marpangarapan hu Bamu. Ganup niombah nami, ondoskon hanami Bamu Tuhan. Tompa Ham ma sidea, bere Ham sidea Tuhan hapentaran, ase boi sidea Tuhan hu lobeian ni ari on pemimpin-pemimpin masa depan, na totap mangandalhon haporsayaonni hu Bamu. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani haganupan dosa panlanggaronnami, sasapkon Ham haganupan in. Ase lambin talup hanami mangkorjahon na madear, lambin talup hanami manjalo pasu-pasuMu in. Marhitei Jesus Kristus, jalo Ham tonggo elek-eleknami. Amen. Ujung hita partonggoanta, mandoding hita Bulan Haleluya nomor 406 ayat 1, irik ipatupa hita galanganta. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe, na roh do hanami hu Bamu, martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.